Bonjour les enfants, aujourd'hui l'histoire c'est Tournicotte. Bonhomme fabriquait des jouets, toutes sortes de jouets. De belles poupées aux longs cils, des chevaux à bascule et même des petits trains avec des wagons de toutes les couleurs. Tous les enfants de la ville venaient admirer les jouets de Bonhomme, même la fille du roi. La princesse repartait toujours les bras chargés de jouets. Bonhomme se sentait seul alors. Il aurait aimé qu'un de ses jouets reste avec lui comme un ami. Un soir qu'il était tout triste, il trouva un morceau de fil de fer sur son établi. « Tiens, se dit-il, faisons quelque chose avec ça. » Alors il tordit, il tourna, il tournicota, et une petite tête apparut. « Bonjour, dit-elle. « Bonjour, répondit Bonhomme. « Où suis-je » demanda la tête. « Attends, je n'ai pas fini. » Il tordit, tourna, tournicota, et voilà, c'était une petite bonne femme. À peine terminée, elle se mit à danser sur l'établi. « Ça, c'est tordant, » dit Bonhomme. « Tu t'appelleras Tournicotte, et tu resteras avec moi. » « D'accord, mais où est mon lit ?» demanda Tournicotte en bâillant. « C'est fatigant de naître. »« Je n'y avais pas pensé, » avoua Bonhomme. « Mais voilà. » Il avait trouvé une petite boîte à clous juste à la taille de Tournicotte. Il la posa sur la table de nuit. « Bonne nuit, Bonhomme !»« Bonne nuit, Tournicotte !» Et Bonhomme s'endormit de très bonne humeur. Les jours suivants, le bruit courut dans la ville que Bonhomme avait fait une poupée extraordinaire, qu'il parlait et dansait toute seule. L'atelier était rempli de curieux. « Bravo, vive Tournicotte !» Tout à coup, on entendit une méchante petite voix. C'était la princesse. « Je veux cette poupée qui parle et qui danse !» ordonna-t-elle. « Tournicotte est mon ami, » répondit Bonhomme. « Votre Altesse peut choisir toutes les autres poupées, mais pas ma Tournicotte. »« C'est ce que nous verrons !» cria la petite princesse. Et le pauvre bonhomme fut immédiatement jeté en prison. « Et maintenant, danse pour moi !» ordonna la princesse à Tournicotte. Mais Tournicotte resta parfaitement muette et immobile comme n'importe quelle poupée. La petite princesse eut beau crier, pleurer, taper du pied, rien n'y fit. Tournicotte ne bougeait pas. « Ce n'est qu'une vilaine poupée en fil de fer !» grogna la princesse déçue. Elle jeta Tournicotte dans un coin et l'oublia complètement. La nuit venue, Tournicotte se leva silencieusement. Elle se faufila hors de la chambre et partit à la recherche de Bonhomme. La prison se trouvait tout en bas d'un sombre escalier. Tournicotte descendit courageusement. Tout en bas, enfermé à double tour, Bonhomme gémissait, la tête entre ses mains. « Un bout de fil de fer, juste un petit morceau, voilà ce qu'il me faudrait. Je le tordrai, le tournerai, le tournicoterai, et alors j'en ferai une clé. J'ouvrirai cette porte et j'irai délivrer ma Tournicotte. » Tournicotte avait tout entendu. Elle poussa un long soupir. Puis, tout doucement, elle se déplia, se détournicota, et elle sauta sur le sol devant Bonhomme. Ce n'était plus qu'un morceau de fil de fer. « Ça alors !» s'écria Bonhomme. « J'en avais justement besoin. » Il tordit, tourna, tournicota. Il avait fait une clé, et il ouvrit la porte. « Enfin libre !» se dit-il. « J'arrive, Tournicotte !»
pas de loup, il entra dans la chambre de la méchante princesse. Mais bien sûr, Tournicode n'y était pas. Désespéré, Bonhomme s'enfuit dans la nuit. Il courut longtemps sans se retourner et finit par s'asseoir, triste et épuisé. Hélas, ma pauvre Tournicotte, tu es si petite et le monde est si grand. Comment te retrouver à présent? Je t'ai perdu pour toujours. Devant lui passaient des trains en wagons de toutes les couleurs. Elle est peut-être partie très loin, se dit Bonhomme. Elle m'a oublié maintenant. Le jour se levait quand sa main rencontra quelque chose dans sa poche. C'était le petit morceau de fil de fer. Bonhomme le regarda et, presque sans y penser, le tordit un peu. Il tourna, il tournicota. C'est pas trop tôt? S'écria Tournicotte. Je m'ennuyais là-dedans. Ma Tournicotte, s'écria Bonhomme. Dire que je t'ai cherché partout. Tu étais juste là, au bout de mes doigts. Passa un train au wagon de toutes les couleurs, aussi beau qu'un jouet. Bonhomme et Tournicotte décidèrent de monter dedans et partirent très loin dans un pays où il n'y avait ni de garde, ni princesse, ni personne pour les séparer.